Lamsogo haino hai teisa ani kwtal video o norok jotono no. Tabuk hinkhe ang chatha tam tongo hinkhe sarwi kisa berai gana tini to Sunday hinkhe kebo kheto o bo jotono sini yang to bari rok khaini tongla hinkhe kheto o thangbaio hinkhe ani mama bo thangjak bini je songbai hinkhe ang bo koi khato chawi tabukno kam bai phaikha nai tongdi norokno sini. Yang no awa rok phunuk ano, omo hai. Paiyasa jora twi norok ani video no nai tongdi, hamjakma rwi tongdi. Norokni hamjakmung se nango. Nai tabuk hinkhe ang thang tongo. Amo aro sogwi norok haino hai teisa malai ani phunuk no phunuk tong nai tong. Okay, finally ko sini ani kheto jotono bari khaina bagwi no pura al baijakma. Hingke eko baksa ni khe achai tongkha bwsa bwsa khlaiwi. Hingke tor bai yakho, hingke eko yang rok khe tabuk sadro motor rok khailaio baksa khe ba. Khe to awar ba pun khorang rok wng sinai kisa musuk rok bo tonglaio hingke ba. Hingke eko baksa ba motor khlaio, baksa ba kosori bo jat jat khlaio da noni arok wngkha. To tabuk hinkhe chwng borai chana bagwi borai khaklai tonglaio. Ayang kasajak tongo do. Borai baksa wng sumaya kho kaham khe. Kora kora sikui khe kwkhwrang kwkhwrang oro no chwng kumun rok nai basiwi khaknai ta. Yang khe borai khaknai rok. Kumun kumun nai khakdi do chalainani doti. Kabo khe Nepal mura ni KTM bike chaloknai. Bini bung khe Poito Raja. Eko yang o khe chini borai khosanai. Eko. Borai bwswk mankha phunuk paigiri do. Iko amswk mankha khosawi tongo. Tabuk teibo kwbangma wngkha tho chwng chaphuru norokno hai hai phunuknai nai tongdi norok. Omo sa phano borai kothok kothok si do. Haino kwkhwrang kwkhwrang hai khe to. Kotor kotor. Chalai sinai se moso guri bai khelai iko borai amswk mankha. Khe naisili simi. Yang khe bebui ka. Kakha lasi jang na naisiliya. Naisidi tam lasin tong. Chai tong lasin ta kare. Bui tam sinai. Hoka. Ta yak kwrwi ta ya. Mo tongthotok khe chai tonglai sung ta borai. Kheto awaro. Oi, juta chapi ka o. O, ang roti satta, o, bui sam satta rok khol dang nai ju. Naibi, naibi, naibi. Naibi, kusuka. Gari ni kau khai chung. Yo, jethi. Iko na hari sini borai chanai party, iko borai, iko. Yang nasik baji amo hingke ke sini para ni bwrwi sikla rok do. Nini do kok sabaji. Tang sen sanai. Tam lasin to, sade. Nana channel o subscribe khaidi tei like khaidi tei comment no bell icon no sini rwdi. Omorok bwrwi sikla phano lachijaknai jolmang si to, lachijak bai kok sana rwng tongma khe. Hai da no lachijak bai kok saya wng tongma khe. So, tabuk khe chwng chabai khe iko thang singnai, iko salbo thangwi tongkha kwchak khlaiwi, iko. Norokbo nugwi no mankha na. Chabai khe iko tabuk thangbai sinai. Iko omo khe pi. Samsata kholi phai tongo. Bising mankha nai khe pi nini samsata biko phunukla. Samsata bo tongo, kwkha bo tongo. Anoro mankha. Iko nini mami somti bai tu phaijago. Somti bo tongo, phade samsata kholiya dani sao, khe phaikhe ta ang bo. Khe ni pi kiyati bo tongo. Iko borok jotono pini group samsata kholnai rok, iko kholwi tongwi baio. Iko yango bari khalaina bagwi, hingkhe yango iko jabra rok sugwi tongo. Sarik jora sal thanda twi le tongthogwi tongkha iko tabuk hingkhe thanglai sinai iko sini logi chwrai rok bo tongo iko obo khe buma lachijak mwkhang hui tongkha. Nai tongdi iko tabuk omo khe sini hamjwk. Omo khe chini amjwk bini clip se gulab bubar kwchak hai. Lachijak tong ta. Mwkhang hui tongo. Iko bwsa. Omo hwnkhe pi phano chwng bai ekdom hamjago bai phiri amswkhe bo joto borok mani khalo khuli khe tongo pi amswkhe borok kaham bo iko khe ani pi sini narwk bai di norok. So norok je ani vlog no naiwi tongnai rok hwnkhe pino nukha khe kok sai mano hwnkhe ani bungno sai rikhe no bo kok sao bo amtwi kok rok saya wngya je normally kok sadi. Thanglai sinai chwng tabuk hwnkhe khetoni kono hala sin para bo amswkhe mwkhwtwng naisukna bo kwsrang mama hwnkhe bus si do. Ni kono hala bwsa masa twi hai mwkhwtwng naisuk laio. Thanglai sinai chwng tata bye bye see you hwnkhe di dote he. Tei tamo khaina ba bwsa gwnang bai iko bwsa gwnang bwsa twi no kisa misa video rok swnamjago ta tabuk hinkhe thangwi tongo. Chwng jotono thangnai khe iko jotono borok bo kosor khe khetoni borok kwrwi khe aswk. Hinkhe tabuk chwng thang tonglaio. Belai kheno tongthotok. Amswk jora tini wng sinai tini ni vlog norok chajagwi tongkhe please like, subscribe tei khaina di ani channel o kwtal wngwi tongkhe.